Sakon. Okay, puno pa. Beautiful. Ta. Ano mo nito? Iguro man. Woo! Yeah! Dungay, tanan sa customer piya ako. UVP. Oh. Video na? Oh, video na. First gear lang. Okay, we're gonna pick a line. Mang bato mo da. Para hindi magtapag si UVP. Oh, may bato di nga dako sa akon. I feel sa like... left ka. Left? Oh. Dra ka tabi to. Okay. Ay, ikaw pala. Gusto ko na. Buloy gamay. Bulo. Oh, atas. Oh. Buloy. Atras ka hits na yun, turn ka driver side mo. Tako na kayo na bato sa Tako gito. Yes. More Dahil lang. atras, more atras. Manakaw ko na ibla. Kaya daw ni kabalo mag-drive. Tayo. Gag. Na, ano man ni driver ko man? Oh, ta. Atras tan. Hop. Full driver. Full gid. Locker. Boy, logi. Ay, puta. Atras. Tan. Kita mo niya, oh. Dari ka, Gio. Right mo din nga gumaw. Dari ka lang sa kilid, yo. Dia. Oo ah. Bante ah. Full throttle. Taya. Saka ah. Okay. Tadlong. Let's wa. Relax lang. Atras. Buloy gamay. Dahil lang, hasangit guro, dip ya guro. Dregit sa agi guro. Sa kaon to no. Tan. Atras ka tan. Oo. Atras sa gito. Imong left side sa kaon mo na dio. Oh. Dahil lang mga naog siya no. Hindi na. Gusto mag-slide view sa blaw? Atras pa gid. Tadlong lang.
Atras. O dire. Right. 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 Abante. Tadlong. Dali lang. Wow UVP. Sangit ged. Sige. Oops. Oh. Arabos, pwede na. Lan. Bawa. Bos, pagkadto ako. Ara gali. Bawa. Bomba. Marilo. Mari. Tani. Okay. Tadlong lang, tadlong. Te. That's my approach angle. So if I steer a little bit to the left, I think I'm good na. Yes, okay. Then. Abante? No, that's my approach angle. Banat. Okay, I have side rails man. Alinti. Okay lang ne? Para yon? Takilid ya. Pa left? Ay right, sorry. Oh, nasagod ng likod. Hit, stop light. Kita mo niya, saka mo liit mo passenger tayo. Sa direo. Tayo na ni mo driver, draman sa biyak mo tayo. Yun lang. Locker. Okay, lockers on. Yes, rear locker. Hindi na. Sagod. If I go here, oh, wala. Noong kung mag-atras, okay lang? Hindi na. Hindi ka nakatras. Te! Atras ko left hand. Left mo nubila ko. Oo, left. Full left. Atras. Nay lang. Okay. Yeah. Go. Go lang. Up. Okay.
So, saka mo di mo passenger tire. Di mo driver, dala tayo, no? Sa babaw. Aso bali daw kamangon yan ng rat. Straddle ka, straddle. So wait. Madrid sa ko tadlong lang. Pero maganda. Gandar locker ko. Galiko ka pa right. Oo. Abi ko pa sa kaon ko di. So lang. Uy, loga Mike. Yeah. Pa-left gamay. Liwat ah. Liwat. Oh. Nan. Tan. Pagabot mo diyo. Right gamay ah. Right. Right oh, right gamay. Pagabot mo daw. Beautiful ta. Bart atas Bart. Si magpisik ang winch in. Go lang. Winch. Up. Go. Woo! Yeah. Ka. Arana. Gago nga eh. Tanong lakas ko piyaw. Gago nga. Yes. Welcome to Wasay Shotski. Nakatapak ka na di. Nakatap. Guwapo. Ano na nga dalan, Shotso? Mabalik ka pa dahil. Question. Amo nang hindi pa ko kasabat na. Paklagid. Sunatan. Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. Now little league we major. The proof is in the paper. We put the good in the good in the good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past, now we alright. Hey Lonnie, I got you. Yeah, and it's a feeling that I can't explain. How you make it in your team still stay the same. Stay down from the jump and they never change. Man, it's a moment I could never trade. Yeah, I told my moms not to stress no more. Go hit the Bentley store and no credit card debts no more. I bought the crib and it's an escrow now, so you don't never have to worry about how you gon' pay rent no more. What's by your side? Look. And look, the side rails are doing their job. It's just 1 inch away. This one. Tahan mo ako si mo, second gear ka daw. Oh, second gear ko. Full throttle din. Pag after mo daw After mo sa Tell me when to boil. Banti na.
Hop, dahil lang. Pa. Okay, bante. Oh. Bilo ah. Bilo. Bulugin. Bulo pa. Oh, pinay lang. May ang buo da. Okay. Ang buo ato pa itong buo. Atras kamay. Gagar may buho abi ko. Ato. Hop. Oh, second gear. Purot pa yun. Stick lang dasal. Gapakadto ti. Gani, sakto na. Sakto na eh? Oo, dra ka lang. Mas ba na yun ko? Atras ka guro eh. Kaya may root ba si mo? Isolgid. Why na part mabunggo ka na daw. I-try mo gid isolay na pirsa. Kuha na guro. Try. Oh. Ang gusto mo. Hindi ang buo din. Ari buho. Ara kita sa buho gali. Hindi ang kanalya balaw. Ari gani. Ato ko. Arang buo. Okay. Ano mo nang hinanamin ko? Di layo mo gali. Oh. Okay, let's go. Pwede po sa ka. Go. Bulitan. Atras kita na eh. Sige ko pa right? O gali ko pa right. Tadlo nga lang. Tiki ara daw buho nga daw tanan. Eh. Yeah. Oh hell. Running koy. Don't let go of the throttle, man. That's your girlfriend. Left be bante. Hindi magdulog ya. Atras. Yawa ka na din, hindi ako magdulog. Oh, nanda lang. Oh. Left tapos left gamay. Oh, okay. Sakto na to. Lat. Galing niya na planning sa sangkan eh. Na-planning sa buo. Basta makip left ka, hindi ka ma-shoot sa buo. Oo, mo nang ba ko siya da ka lang keep left ka lang da. Suladan. Lapusa. Okay. Keep left lang. Keep left. Wow. Ano to? Waya. May roots na May root amo na isakaon mo lang na. Pasakaon mo lang na. Kung ako simutan sa kaon mo lang na. Trust it. More atras na. Sige pa. Di nang buo ako, layo pa. Ari the buho is just mga Ang bridge siya ba lang? 3 meters away. Okay, second gear. Imo driver. Likong ka may driver. Tadlong. Driver side. Tadlong ni sa subong. Hindi. Galit ko. Ari. Driver. Muna imo tatlo. Tiki basin mo lang. Muna. All the way. Full throttle. Full throttle. Oh. Liwat. Atras ka naman. Gani. Atras gamay lang. Bounce Up. Oh. One go ta na. Okay. Ay bunggo. Yops. Gusto mo butangan max track? It's stuck. What happened? So that's why my driver door's not opening. Look. Look. None, it hits. Unless I force it, mapasok, and I might not be able to close it again. Bang. Woo! Wow. May isa pa. Okay.
Good son, good son. Kid done.